ase eng'encho nkonyora abana basira, nanyora abana basira, nanyorire abana mpaka 5. Omong'ina oyo ekero bagenda bakora omong'ina okomobori ng'aki ore na omwana bwa esukuru, ng'a yaye twachete amatanga ng'a omwana oyo ng'a ng'ina yakare kericho, bono are ase baba omwabo, bono rende togacha nere noo tore iga taramoira sukuru. Basi rende akabwata kamoseria. Na bare gokaniwa kabisa ng'a tabase gocha bakore obosani na omwana oyo. Bono akamura gokana nkare ngancheti. Bono rende tukabora bono omaete omonto oikire emiaka ekabere eria bono ntwe nabo twatemete gokana. Bono tokanyora osirerera omwana oyo. Na omong'ina nere otemire korigia omwana oyo. Mwancho omorigereria naende chingaki chingiya rituko ria Jumatano twasoira ase ebinyoro nere botambe egasi ito no gotara ebinyoro ime ya gusii erinde erio gokoretera ari agenderete twabere tokora chistori chinyinge echinde abande mwakonyekire na Nyasaye nagenderete gotobwatesia erinde rigokonya egesaku gitu kyo mugusii. Rero nigo twaikire ase chinsemo chia Nyabworoba igera ase ward ya Sensi a constituency ngitutu cha Chenot a county ya Kisii. Nyabworoba teringe ni asa abantu abange moye manyete ikiagera yabeire kegokora story anene asoko gukwerira engaki yembura igotari asarage ni mono nkagerete ng'abange baino mwaigurerie tabunerio twachiraiga omugano noraiga tutagete kurategerera na indaba gusia semure gaki tokonyane erinde erio konyora ali chibu ogochaka na marieta ngakyukurukwa kinyorege negeko bado Nyabworoba gochaka na marieta alafu otwerese omugano bwenka yao challenges kwabere ko gwetera gocha pake karaye ikerto omwana wagusira kurunka igo mwakoyomo ng'aki kwabere gokumurigia na ende nkai gwekere muna tokukwana iga chaka na marieta nkoro kurusi kwambuka mugare enkagere Nyabworoba agaiga igo nachandekire ase eng'encho yoborwaire narwarire gocha ase eng'encho nkonyora abana basira, nanyora abana basira, nanyorire abana mpaka 5. Bono yaikeire Nyasaye bwanchire ontigeire natigaire na abana 2. Bono abana abo 2 omwana oyomo ochire skuru, kera achire skuru rituko riarenge ria Jumaine omwana akagenda skuru. Ekera agende skuru akairana gocha gante mama chibesa na serigu kamotebi yaya na kurigereti igoro naende gachiote ya balimu chiche chitoke mambi. Bono ekero agende skuru nganyete ng'omwana ngochare ranchi ebabwata amatemo gachiko ganya omwana ache omwana akanga gocha egaikera chinsa saa 8 ngosoka para nkorora ng'a omwana oyande igaenda ase omosa abasani baye oragera ororo ngachikoganya mpaka saa 10 nkochikoeta para nkoboria abana bande ng'a mwandoreire Mika akoroku Mika mugare nyang'au nga akamanya gonte ng'a ririba aseri guchibesa igaike sukuru pureki omomurondo okoroku omariba oiche omopiki bagenda nere ekera nasoka para naikabwa ase abaibori kabori ng'a iyo mariba agenda ng'omariba agaimoka ogenda ateba akoenda Nairobi gose Mombasa. Bono ngasinyung'a inki omwana oyo arenge koimokeria omwana one omomaima nero okong'ire nyomba timbwati maega na bosio ase eng'encho igo nchandegete mwana onde tayombwate agantige egeti igoro. Bono ngochikoboria abaibori motakondigeria omwana oyo ino erinde ndetera omwana one ogoteba intwe ntobwati suguri ende genda rigia omwana ogo. Kaimoka ngasoa ase abagambi gasoa konya ko ripoti bagambi bagantebi genda oripoti obwate chiopi ngabwate opi ngotebia abagambi gaki nkonye mombwati si omosigo oyo ogoteba bono ase yeikeire ncherendete iyo genda origie esimi ya omomura oyu erinde nari toragokonye. Bono ngachikuebori ng'a yarenge gotoka ng'a gaki onye ne chibesa motaete kara nkonye omochando oyo oere chibesa chimanye koru maega. Bono nchandegete tindi korara maega na bosi timbwati igo nkorera ngotebi noe na abaminto ng'a gaki nachandekire abaminto bacha bambwatisi na minyokire chipara andake nkaimoka konagenda ngoika nyomba agaiga birengererio tindi korara igo nkoigung'a mbuira ase eng'encho
omwana oyo nenkorengereria ng'a ase akare ng'a iga agakwete sigekogera timaeti omwerekeo onyoe ndiri manyete ng'a akare ase akare rori nintwara oboremu yaani tochandegete na omogaka one ntobwati kende kifete toraminyokere chipara erinde tobeke nonye na ebinto buna ebi mwaretire nyasaye abakonyire ainyuire ebisio biachire ase enkeye mwatwarire amabera mwaikire enkeye bono gaki igo ngosaba ng'a eserekari enkonye omwana ono omwaka omogima asirete chitariki inye omotienyi osita bono omwana oyu none ekero nachikorigereria abana bande ngochikorigia ebitabu atigete ororo abarimu bakagacha ekero nachiete nkaripoti bagateba tiga agache bigachwa erinde agocha gotoka evidence tokobwatisi yaigete ngasinywa bono naki ngokora tiga ng'ende nyuye ebitabu ase eng'encho bitabu mbiri gosoma aria mwana taiyo bono nkwebori ng'a nkanyora abana bagokora amatemo nkorera abwo abisi ng'a gaki kanga omwana one ogenda kanga ongireti 8 agenda kanga omwana one ere takora amatemo bono gaki igo ngosaba ng'a ncherende teiyo mbwate omwana ake neba ng'a omwana kobora notwara abange omwana oyomo kaborire nabwate ribaga riaye lakini omomura oyo agampima akamanya gocha agansoki ase eng'encho taroche bana bare ekenyoro akarora ng'a rusi nere agochiera ase omwana omomaima erinde anyare koba gakomotabori bono nachandekire buna ndeige omwana one buna arwara buna omwana one asira kaimoka nkarwara onkoirwa nyagetari tinyemanyeti gaika nyagetari manga bagoteba ntokonyara nkaminyokigwa Nyamira chigari chigakombou bamura baminto kobaika ororo konabekerwa embeo manga ngaika Nyamira bagansugurikera nkabera egwoti ororo ngacha yaani banyene mbari kwegesa noe nogotacha enkeye ng'a tiga baiche barore ng'a oyo orure nyagetari ng'a kiare bono baisaransete igo nkumeti ng'a ngekone kieke ntanya korora ense eye gaki igo ngosaba ng'a ogocha kwaino kwabeire kwa eng'encho ase eng'encho na abange barorire amabera nainwe yabeire mwarorire ng'a tiga mondorere amabera gaki igo ngosaba Nyasaye ng'a abaseseni ase amang'ana mbereire challenges chiambereire iga ntabwati ncherende buna gongosoa buna enyoni naende nasoka buna enyoni nyebori ng'a gaki rituko erimo omwana oyo barobwa abanyene batakorora amabera bandigerie omwana tobwaterane erinde omwana atoke mwana ono oyong'o oinyakoire omwana oyo omwana are omariba omorisi akoroka omariba Dominic omariba omorisi ekogera kero twafuatiriete tokonya kominyoka chinse gweta ntari korara nkoigwa ng'a mambi ng'a kiarenge nyore none ebesa naende minyoke mbeke omwana oyone gose nimonyore kaminyoka Nyamira kotokonya kominyoka iga na mokamura ominto oyo omonene noare komokomo korwa maega tokamanya goika oteri eyemo kumbe ekero are goeta namonyorete gakorwa endagera akaba endagera kotwaika ororo tokanyora ekebande omwana ogo gakorwa endagera yaya omomura oyo gose oyo nyakoire omwana oyo nyakoire omwana one gakoena na endagera abwo oteri kotwaika tokonya korigi kobori ng'a omomura oyo gose noa ndairanete ase eng'encho nachete amatanga akaseni yaya agatotebi yaya tanya koirana lakini ekebande noa atigete iga tokairana bono tokonya kominyoka chinchera totarairi ng'ai omwana oyo aberete mwana ng'aiso omomura oyo nyakoire omwana echirani yeita aberete buna mwaika abwo para iga rogoro iga miaka ere ngari emiaka 30 igo nero oruseti omwana oyo nka nero oruseti buna arorokanete nere abagoteba ng'a narorokanete nere abaibori nki bagokwana kera mokuba bori bo omomura oyo nanywomete gose nare nka efamily yaye nera gose gatamete tanywometi momura oyo gamenyamenyete isiko chitaoni goeta ase eng'encho isome amenya isiko egeke egetambe no abana abwo bakinerete bono gamaete kere etaoni egento kiamoretete iga ekaseni yaye nere yasirete nero yamoretete amatanga bono rika arenge kora amatanga buya akapikia omwana akagenda nere
abaibori togochia babori bakambamanya goteanga intunto okonyara korigio ino omonto omonene ogwetenenera tobatebi bono mokorigia omwana oyo erinde ang'irani inche omwana one ase eng'encho omwana one gabwate emiaka 13 omwana omoko ore grade 7 ateba ayerigia omwana oyu ase okomonyora omobwate bono nabo banduterete igo Wetania bunyamira naende mwana komoigwande. yaya twanye komoigwa Mwana kuripoti polisi. ntoripote timbaka ntobwate chiopi kereke monto bwate twaripo ekero twaigwete omwana oyo ekero omwana oyo achiete tukaenda Nyakongo tukagenda omorase omomuro oyo sobo ekwerende yaba omonyerero na inturende ensensi kaminyoka nkaripoti abwo ekwerende egwoti yaye na inche ngacha nkaripoti egwoti yane Oinya koiro mwana garwete ward ya sense. ya Monyerero. ya monyerero Igo ga moro mopaka. Omonyero na sensi na sense ward. Abana aba bari wiki emyaka erenga basira. bari wiki emyaka 7 yani emetinyi 7 Okoibora omwana okemetinyi 7 osira. yani kombogoretie omosigo igo nkobogoria omosigo riri naikire emiesi 7 wagokana agokana batano 5 bande nakorerwa operation bande nanyora rinde bono nachandikire buna ndiga naro nkobori ng'a erise ririane erimo rende Nyasaye gankonyete abanyagitari bagateba ng'a rikorasirie obogima bwao Nyasaye okonyire abana abu tiga ngo Nyasaye abarende Wah, pole. Oibori abo no barenga abo momuro oyo. no bare Nonya simi yo momuro imbabwate. bagokana ng'a simiteyo mbamaeti mbabwati simi bono bagoteba ng'a omomuro itabwati simi tobatebi intu ntori kobwata momuro oyu bono onye motageti aiche motebi arini omwana oyu egari akore ekwerenda ache suguriteyo Igande mwegenete ng'a nakabegete omomuro omwana oyo asegete maybe akareko gosega moneti gosega kamwegete emiramo. naro tosinyire ekina kiebirengereri bikong'ita botuko na mobaso ng'a yakairete omwana one ase eng'encho timaeti omwereke moyare ng'a yakamoneti bono timanyeti kende bono inche nabonde igo yani ntamaeti maegana bosi ng'a inki kere Egekora buna iki kiana gokorekana seina. yaya ninche giakorekanire Familia yimo etaina nero gose mang'ana nare mobwate nabaro. yaya inche toetaini nabo rende timanya korumaega chinkoro chia abanto tokomanya lakini inche ntwanya gokorerana nere gose rioma na gose kende Koreng'ana naye nkioroche kigenderete bono. koreng'ana nayu bono ngosenche ndoche ng'a anene mono bono buna aba batari goteki step ende ase eng'encho mbabwate kifeta abakorana hakuna hatua ende yonsi nabaimokeri inche rende teiyo gose timbwati kende nabaimokeri erinde bareto bono enga ng'a babwate ng'a na obochai Kwa mochifu weke ibo seina ng'aki agotebera. mochifu nere oyu nachierete akamanya kunduta agantebi ng'a genda mpaka ase omwana oyu agotokera oiche ontebi tobwate omomuro oyu nabandutete igo bono inche nkabora naki naisaranse nganye ng'a ng'ai omwana oyu akorwera ngasoa konya koripa ripoti rende goete bicha ang'ira nabo nagotebia naira natiga ase ngotiga yanya kora orokiwu ng'a kandake karaete gose natoke. Skuru kiara gosoma. Samogara. Samogara ng'ai ase nyakoro. Teriare koruga. Yaya. Igo gamorusetie gaikire nka gose gamoganyerete skuru. Buna abana bagokwana ekero nachiete esukuru omwarimu akarangeria omwana oyomo akamobori mika ng'ai are akamotebi ng'a mika nabaike esukuru iga lakini omomuro oyu oicha iga egeita break omorangeri omopiki bagenda nere. Ngoratara barenge nere. Ase iga nchera yarenge omomuro oyu nkonya koba arenge na ebiana nchera iga nkonya koba arenge ebiana konya koba naboro bwa obosani bono rende orora ng'a na omwana onka nkwarenge komokagera ng'a nakore egetendo kenga buna ekio.
Kogani kwa nkorokio bagusiba mino mpakurigeretie ari. Babagusi gaki ngoteba nkonye. Gaki nkonye gaki omwana ona atoke. Ase eng'encho nere riso nere maega na bosinche rende teiyo. Gaki ngoteba na eserekari embwatisi yesoana nini. Ase eng'encho nachandekire andake nabo oranyore ng'a igo ndaire onyore ng'a na inche igo nkwete. Ase eng'encho igo nkorengereria botuko na mobaso mpaka mbora buna na rero obwaira mbora gaki ndibogocha bwaki. Narigereri korwa botuko mpaka nacha konyora gaki bwakire rinde nenyora mbogete botaraki. Ase eng'encho nkorengereria ng'ai omwana are omwana orenge gonchiera roche konyora ondusiri nonye minyoka etinga orete chiba obosi. Minyoka roche orete amache. Andake gose narwarire ndetere ekonini. Nero orenge kusema kweli. Chaka na Marieta. Asa Marieta mere ni Munyangi kiage kuri Nyametanda. Omwana oyo noyo momura ominto omokogoti. Inche inche omonene ase enkeyo. Omwana oyo ekero arwete enkeye amaene omwana na esukuru are kogenda agacha korwa esukuru ekero aseretibwe agatenena aria nachete ng'anti nkomoboria ng'aki gwacha ng'a yaya naseriwu. Genda bono oe chibesa ogende. Naende akeiga nkorora omwana ogotira. Kwachire ng'aki kwairwu chibesa ng'a yaya antebi ngo nacha atome. Omwana akagenda esukuru. Ekero agenda esukuru agachia akabera togochi goika marogoba omwana oyo takari koroka. Nkanyora mama omwabo okorira gocha ng'ai omwana ono agenda nkomotebia yaya ngocha aroro anyone esukuru ake ng'a yaya naigure bachire na omariba. Nkomotebia ng'ai bare gochi ng'a gaki omwana ono ochire gaki timorochi. Nkorwa oo nkomotebia yaya tiga tobwati ngo tokore ki tore gose ntomonyore. Bono togachia kobwatia amaene omwana oyio akabora. Bogaki mambia tokaimoka tokagenda mpaka bong'ina koro tokorigia. Togotebwa ng'a epikipiki nere yarineti abana abwo iga iga para bakaminyoka bakagenda enchera ya Nyakongo. Tokabwati mpaka Nyakongo sobo basibati abang'ina moke. Togoika ororo omosibati naroringe korokwa meri are omotureti bwa enkeiyo. Akarwa ororo agatotebia ng'a amaene tokagenda mpaka ororo agateba amaene abana abwo mbachete iga iga ewiki eria. Igo omomura oyio na omwana oyio mbarorekanete bare amo. Mbarorokanete. Okay. Mbarorokanete ewiki eyio bono akamanya gocha naende gocha komoira buya. Bono bakagenda bakoa ng'a baraire amata ngagete arenge nyabiota aria. Omong'ina oyio ekero bagenda bakora omong'ina okomoboria ng'aki ore na omwana bwa esukuru. Ng'a yaya twachete amatanga ng'a omwana oyo ng'a ng'ina yakare kericho. Bono arase baba omwabo. Bono rende togacha nere noo tore iga taramoira sukuru. Basi rende akabwata akamoseria. Bagacha nari bachiete bagatoka bong'ina koro. Ekero batoka bong'ina koro bagacha bakoiywa eripoti egacha. Bakoiywa korwa bagacha bagaika. Bono omwana oria bararete amatuko 3 ng'a omwana oyo ase amenyete omochie bwa omonto abwo ase amatanga abwo cousin yaye agacha agatira gochia mwabo. Ng'ina moke oyio tarenge ororo. Bono ekero atarenge ororo bono ng'ina moke ngochia arenge gocha rituko riarenge ria Jumanne agachicha. Kagocha omwana oria akabwatana riasirete akanyora omwana oyo akagenda mpaka esukuru akarusia omwana oyo ororo. Bakarwa bakagenda. Bono nari naende tokobona ng'aki omwana oyo achiete. Bono nari tobwateti omong'ina oria agateba na ewiki eri namoroche bono rende ng'ai oye kare inche na omogambi tinkonyara koegerera kobeka mwana iga omwana ominto nakwete. Bono ekero akwete abana bacha akagotara iga buna esiorori goeta ng'ai bonse bagakare. Omwana oyo okorire ebibarua goeta. Kere ase yamanyete Mombasa, Kisumu, wapi togateba bono rende ng'aki tiga twake chisimi toebwa esimi totebwa rende ng'ai omwana oyo aberete. Bono rende abaibori nyene bagatema goaka chisimi omwana oyo akabora. Bono rende motagototebia nonye toe nonye ebicha yaye egere abekwa bagateba mbana korora. Esimi rende yaye nabwatwa motagotebia namba bagateba tabwati simi. Bono rende togakira igo togachaka goetanana togairana gocha bana bakaenda polisi bakorwa polisi bakagenda omora mbaripoteti at least. Eri rira bariagwete maata omogambi Chebet. Omwana oyo ominto namogwerete okomotebia ekarwa ororo rende agakora ki agatema agateba chaka ocha oiche obisi yane bakagenda Nyakongo. Nabo bachiete bakeresa bagateba rende omwana oyio tiga anga atoke buna ekonyarekana. Omwana oyio tana gotoka twarigirie yasinyire mpaka twebire bono togochia gotaboka iga
twabora ng'aki tutagochi gosoka tonyore ng'a omwana oyo orokire, bono omwana oyo ntwana komorora. Bono ochia korigereria nonye na ebinto ase mbweto oroche na omwana ore CBC naria bono iga na 80 abwenerete kobera. Abana bande bakorire amatemo tari ere bono taiyo. Bono tosinywa ng'aki bono omwana oyo agoru korwa amagoka aito, amaene na omosibati oyo abwate obokong'u, okonyora abana baye na emechando, bono nyasaye akamoseseni na abana babere, momura na enyaroka. Oroche omochokoro nere oyo, bono omoiseke oyo agacha komoa omochokoro nere bamenyete nere. Akanyaru gaka twarorete Akanyaru gasta. gaka karenge iga. Okay. Nere bamenyete nere okomoira nyomba omogaka oyo are egasi akoenda botuko ocha maambia. Ganga rende ng'a okomoira nyomba omwana oyo nere ore komoira nyomba. Bono ebi tosinyete goikera tokona kobora tochi gotaboka rinde tata abana aba moyo bagakari, ng'ai akairete omwana oyo, na eliminati akairete omwana oyo, ng'ai akairete omwana oyo, ngasi nonye na egasi, buna ang'ana agaita goeta ng'aki ganga tari kororokana. Bono gaki naki tokumete tokobona ng'a gaki eserekari gaki, genderera tokonye gaki gose omwana oyo natoke, gose mambia eyemo mbuki tonyore ng'a omwana oyo osiokire, gaki togosaba gaki ase amaya mwakorire mogendete gotorwanereria iga nyasaye abaseseni, gaki kare atoke nyasaye abairaneri gaki. Bono nabo tosinyire igo, bono tokumetie, bono abanyene abwo mbari gositoka aro, togochi bora bagapimete omochie ogo ng'aki ogakare, mbari gositoka nabo bapoete bateba ng'a bono onye omwana oria na omonto omonene na emeremo agakare. Bono na emeremo omwana oyo oito omoka oiretwe, ng'aki bono togokora, ng'a bono nere orarora kae ase bagosokera korwa. Bono rende ege tosinyete, bono topoete tosinyire ng'a ganga bono nkoira bari nonye kende bateba ng'aki gokona korigia, tiga tokoe nonye siringi 50, tarera ngaye buna okona gotara. Mbari gositoka nonye na echi 50 mbari korwa bakirete tu, tosinyire ng'a mbirengereri ki babwate. Bono igo gaki tobwate sitoko onye gaki. Chiase amarieta ngoruka Samuel Kiago oyo nyang'ao, oyo Lucy na oyo mokamomura ominto agekara tata na tata omwabo na abamo. Bono omomura oyo ominto nere omokogoti, oywo ore omogaka bwa oyo ominto oyo Lucy. Bono nabo omwana oywo atosirerete eng'encho eywo buna aeresire, bono korwa abwo twatemire goeta, nabo ase kera ase togoeta nabo tokonya koboria omwana nare ore iga na iga na iga gose onya kororekana nde twakaniwa ng'a omwana oyo tanya gokora ki, tanya kororekana. Bono egento getosinyete iga nkeye, nigo tosinyire ng'a ng'ai omwana oyo bachiete, egekoera nonye na oywo bachiete koma, tanya koirana ase oboga. Bono tosinywa ng'a ase bachiete ng'ai, naende bono ntwanya konyora nonye ripoti ende abanto bagoteba ng'a bana gete barorekanire ase gete, tomanye ng'a abana abwo moyo bare gose bakwete. Bono eki naki getosinyete giatoire emechando ganga tochia koumerana tochia kogamba, bono tosinyire eki togokora. Buna tore iga oyo ominto buna roche korera iga naende emechando eywo nabo anyorire gocha twachire gotema, twachire komorerera bono ntobwati kobua. Bono tonyora ng'a nabo nere abwate emechando igo buna abatebirie are konyora abana gocha nabo togomomia nyagetari abwo, yaba igo buna ekoba igo. Mwana akonyora twamorete twamoenia abwo, nabo anyorire obokong'u gocha naende bono buna aete konyora omwana oyo rende tiga omwana oyo rende abere iga tokarora buna are gocha tore buya, omwana oyo buna gakonya kominyoka esukuru nabo togogete, tonya goteba yaya, bono oyo ominto Lucy, rema nabo ense ere egekogera kera omonto buna otongire nyasaye nere omanye, omanyete aya onsi agokorekana na tokoyamanya ng'aki nyasaye bono togotigera. Bono nabo tomenyete buya, goikera buna bono omwana oywo bachete kosoka na omwana oyo bakagenda korwa abwo nabo tochandegete omochie ebirengereri, twachire goeta kirase ase tokogenda togoika tore abwo bana kororekana pi. Bono nare aywo tosinyire abanyene nabo togochi kobaboria buna inche nachiete gokwana na ise oywo, nkaigwa ogoteba ng'a gaki naiche tari ng'a ngoseka tore, omwana oyo tantebeti ng'a nkogenda bare na omwana oyo. Naende bono ase bachiete aro bono tokoreti ki, timanyeti, nonye baimogete nonye na oyo ominto buna akonya korera gose ng'a ntokireti ota tiga bono tosinyire ng'a ng'ai tokobwati gochi. Akaroa batebia bono rero gose nabo tosinyire egekoera emechando eywo buna oroche yatonyorire na oria ominto noroche buna achandegete, omonto nabo ogosinywa ase buna okorara, ebirengereri nabo bimoitete. Bono nabo korwa abwo abaminto totegererete, tosinyire eki togokora,
bono twasire kumanya ng'a omwana oyo ase akare moyare ng'aki bakwete bono tobwati kobwaga aki abamenya nabo totegete. Omochando oyo nakaigure ng'ekero omonto abeire buna abeire igo omwana agakaire runchera Otakerwa gose nogotakerwa ogotakerwa nekene abwo bono oyo tobwate nabo ng'a twamotakerete bono ekero atakeire bono nere nabo toroche ng'a nere entabo ere iga konya twaremire ng'a nere kogororokia omochie iga bono okogenda oko nakwo gwatosinyire gekoera onye ritumaete ase are nanga ntobwati mang'ana bono etosinyire iga mwana kwaumera na bagaka bekinyora moborani ng'eng'ana eye ng'aki togokora abagaka yani nabwo totebe etureti abagaka rende abagaka nabwo aba twaraumerire twachire gotata amang'ana twasinyerwa gekoera onde taiyomaete ase omwana obachiete story njana koera totarigetie abanto bonsi bare involved erinde eri toteme gotegerera korwa ase bare ng'aki omogano ore twatirire ebitire ebitambe mpaka nyabworo oba emanga igoro actually emanga ya amagena ayarora twachire sobo omwana oyo omomura oyo mwaigorwete na omwana oyo ekenyora iyo 13 years noyo bwa emiaka 27-30 ano mwabo twaikire etwanyorire tata omwabo noara toteme korategerera tomanye ng'a korwa ase omonwa obo inki kegenderete maybe nabaro batemire kobwatia gosaka muraku nabo maete abo murambari basinyete ebinyoro paka bagodanga siofunzwa na mama yake anafunzwa na ulimwengu bana mbali maybe oranyore ite basinyete gosenga kibakare bonero ratweresa atwerese ng'anga kiochaka na marieta alafu totebi goro yomugano oyo mumuro oyo osirete no mwana kurikira rita riane ngoro kwa Morris Nyabwari enkenere omwana w'omong'ina oyo nasirete koruse kenyoro eke ya koruse kenyoro eke bagasira n'omwana oyo barenga obosani nere omwana oyo ngonya gokane gwarenge ng'a ayo omwana oyo nomoke tagotara nere ikokonya bara manyanire yani ase obosani bw'ekenya naye bakite oyo omwana oyo ya orabeire oko ega mwana ko gasinyete style gete no ensukuru ngachiete buye twara gotema gogaonji gende esukuru tonyora ng'a kai bono tukanyora ng'a tatageti tomobwati engenche yigo ng'agende esukuru bono agasoa naende tabwatara bwata kibande maego toka ng'a toigwa kare Mombasa toigwa kare ase nara igase Takwel toigwa abukare inamete raini ya Kisumu kena ng'ara rengo ororo mara toigwa kare Eldoret mara toigwa Kisumu bono ntwatemete kobwati omwana oyo ng'ang'a agende n'omwana bwa esukuru orengo of course tugatema kobwati esukuru gatigirete enchera esukuru gasirete enchera tugatema komobwati ase abairi tabwati simi tabwati kibande bono tumagusunywa bono omwana oyo ngai bono toyi tumobwati gochia tugatema korigia ase abairi taiyo oyu n'omwana obwate connection chiaba basani baye konako obosani borirende bwaya korosi amenyere omaene twatemire komobwatia paka nointo tosinyire ng'a ingitogokora tabwati kibande nyendi yabwate kibande ang'ana botugo omwana nara omwaboro omosigari tugatera ng'otago tobwateria omwana oyo omoturaki oiguse natokande egera atoiraneria omwana oyo eraneria omonyoro omwana ande esukuru atenga bono onye atabwati ekibande ng'ai toramonyore omaene korwa buna akarweta chinsa chinde omong'ina oyo igara akage ng'a chinsa chinde into ikomobwatisi ase ebirengeri biaye naintwe nabaibori bunere nabo tokorete omogisana ase okomobwatisia lakini omwana oyo into ikomonyora actually ntotemete komorigisana naintwe ntokireti otati twaitire ase abairi bonsi bari tokagerete nabasani baye bari totebe bari aroseti intwe ntomanyeti ng'a ibare naende ng'a abasani baye mbarabi
bakabona atusinyete. Ona gotoka ase amagosa anga bunaye kuruma. Orete rwiri bote. Omwana oyu ngorengeria ekere buna acha bono achite rocho akonya goeta na ntu okonya chisa chinda gocho twakira. Ekera gotwakira tombori ngachiore taigo totebi. Rimo kuruna bagasirete no omwana oyu ndi morio gatwakirete tukamubori nkayare nkayore akaro agateba tato tebeti akana jesi akana jesi tugataka kubwati omonto oyo nga asa agete korwa tukaunga inga asabete namba omonto yakamokonye ifrendi yaye buno jo buno rabo tato tebeti aronga yaberete egeto inchebekana ngatema kuburi ngabono buno reiga ngayore irani omwana obande achako ende school kera gwete akabutolesi hakuna kamwana gato sinyete kwanza omwana oyu igamenyete aba minto bali mata na bali gukani kabisa nga tabase gocho bakorubosani no omwana oyu ona kamura gukana nkare nganjeti ono rende tukaboro ono maito monto ikire miaka ikabireri abono ntu no buto atemete gukana ono tukanyorosire no mwana oyu no mongiro nero temire kuri omwana oyu paka bono paka bunere ge sto ikira bono ntu zo shinyire nga ito igo chakira onyendi abwate kebande nini abwate sim como traki ere rais bicha ya inerande era arigereriwe abantu batebenga ntomoro chasigete bicha yaya indoye nga teyo teyo angiki no ntu twamonyorire ere na onchokana buna go onchokana akore bia era kino mwana oya akore gendoki amotige ya abuno obo na ntu tosinyire ekitogo kuana ne ekitogo tema iko yani negento gia korekire atana ko iwekana na karokyo ande buna atarire gabona mwamenyire abo so boyi boro buno aetire iga tana ko bwatwa buno ibire gago itatuwa nyago itayo maro iguare nyamira maro iguara segete bona yani hata tunashindo vile tuongea biamono asante mwaka tumeshukuru tugusabanga tuke na atuke no mwako yo mwabekera tokora omerana tamatenga ya ntwanya kumoiwo lakini nera toena no moyo ngaki atapatikana Mwacho murigereria intogenderete kubwatia engane yiga liritwa chaka tato mwabo akamura kugasirete tare ngaroro igaminyo kemeremo lakini ominyo kire pako toikereire nataka mweri baga achake na marieta atwerese nga kya mangana yari ani nabora anyore kabwate mangana ande ayo mongi na tato tebya nachukuru gutata inche asa marieta tevisi mugari maina wikabuna baminto baikira iga omwana no yone oborite koru omwaka ori oeta omotienyo sita kitaichi arenge inye koru twatemire korigia chingongo chionsi nturaikera wikabona ngamuna bachiete no yomoirete oyo moirete are no maneno eringe kiasi mwanto bwate miaka 27 wika 30 noyo airete no mwana we sukuru we kirasi ya 7 emiaka 13 abwate wikabono iga ngutuchandikite birengereri twaonchokana mpaka twabere una chibali mo bono tutantaine aba minto na bachire iga na nda twaronga mbuya gaki batubwati sia soko marigi usemba muikere gaki bona na botu chandegete kuhusu mwana na erbweka twabwate nere twasemete togosomi nere musuko nera chiko korosige sakukeito bona iga ikoto chandegete ntomati sto asengo soere kabono iga entantaine no mongino twabwateranire
Kuliko rweli rocho mwaka bono chikwaere kwika bono twikiro mwaka oyonde. Ntubwati report yende yonsi asibaberete ngaragia. Na raju gaki. Bono yoto kosimi kukwana se ngencho igo oboro bore bwikire metu yeito. No to nyagweta igo tonge bono buna abantu bali barimo. Se ngencho muibweto mwana yaro ibweka. Eno aro yumugano. Kurubuna arweta arene. Bia mono aba bisoita so tatareraga iga aseke nyoreke iganya metanda jasa mareta leonadi asiago no muri sindo samugare sidie church igorende buno yo minta tebiro yo bamwabo igo inche ndende chingondi echi no mushiriki onare igorende nabashiriki bana bari na bara igorende kere instance ya bete tuyanza kufuatilia tuwabwatiriete masabongo na korenta turega iga igona botokona kumwene courage no ene serikali iturende mbiera so koranya ara korobo tukiga so kwebunate amangana so area mbie na ira mangano ororo igo ndo chenga na inu na mwachirega mbia mona so gotokonya igo we hope kene ngeo kirasinye omaneno ito bagotenga kurwa seruke ya 37 there is nothing impossible to our God kama atatenda anasema atatenda igo nde mbia mono umwana nabonya ariko bakagusira singa kientambe iso musaia igo muna nginate bo bere kaguchandika senga kientambe os parents ba bere bakuna kumuri gana ba they have used ba tumire resources chiabo na mpaka bono bare gokoranga bagoyire na inde bono rende mbia muna sugocha igo rende batemire gotara muna bate aso boiri asakororokana bara chirorro igo turoche ngamwana utaratuka lakini muna batebo igorende nonya nabarende moyunga mama umwana oyo oireto mwana bwe nkaga iga uyu murende tegane mama gwa kambo igorende nere muna tokora nere arifuatiria kanisa kibago cha wabo oyiba uji SD mongino uyu oyako ende SD is yeye mo bakanda noyo no bako ngenda member ko bara membership bali kanisa ko barangira murenga ki nabalisia anyarebe na nyarebe ncungoga ingane n'abantu aba mu bekanisa ngakibona mukwira na mutakwenda mwikaranse mukonya nebire ntwara kwane no mongino yo mama gwa kambu bwinga uyu mwana ya oireto mwana yoga ntwara kwantere no ene na baigwete bo gutatigarende bono byakongire bono rende tulifuatiria amasaba kira no nyene chifora mwa tokwenda se meeting chikanisa we do remember umwana ya sama sabanya sa ko rwanje kwa one time one day bawo chikuvoka banyano wari igorende turikorosa na botukuna kubolinya sawa ite baba tena msaada wangu utatoka wapi utatoka chuo na botukuna kumwene courage nga bona tikabeka mrusi kwa sambi une pa Yesu kuna uponyaji kuna usalama kuna kila chambo igorende nje na watenga ntukire tiga nguna kumwene courage to na botuko cha twana kumwene courage eko no maeta matuka ya bere pressure nero gutire igore suka nero bintu binga muneyo we do come munate abangona como courage tore na como support renda sto kunyara bono renda manare watenga tiga kende ngiyo kira sinyense na inu bia mona so gocha so kwara ngotena tiga tutigenya sai na seruka 15 eria egochakera 11 watenga the prodigal son umwana uri musirwe kero isako mwa Maria ya chita gatenga Maria ne na chita finally na chita kairana over sudden he came ekero bajite warifanya sherehe na ndi sitaje kumwanga iho puri tukeni muna wa muno yara se nyasa kuba kwa nyasa na ntukuna kumusaberani na inuna mwachega na mangana yagende bless into we hope that thing umwana one time nyasa na kore uwanja kwa egereirane abayi bori babe comfortable otherwise I wish you the best. Thank you so much. Yeah wachomurigereria nonde bado ekenyoro Kenya bworoba mwategereire migano buna yarurwa igakira umuntu buna akwanire lakini kaka etabinere na nyorire gusiti manyeti gose chinsemo chinde na bekare abagusimo menyete isiko nabo muratwerese matutenge kegenderete yani umwana grade 7 na bagusira kuri umuji ogenda pigo umuntu mwirete na bamanyire bakamarieta lakini
business goes normal as usual, lakini inge biasara byagendera buna butambe abagambi no bare aba sub chief abatureti bekenyuro n'aba chief no bare chiripoti chegiro obisi yabo, lakini omwana grade 7 tayo muchi asamanyire tari nanda bana bamuroma ete isika ambora no maete njira bakorigikwa, yani numwaru nyomba mwaragera mwaboka mambi mwairana a whole chief a whole sub chief aye kwarubuo mambi kwagenda emirimo omwana gasirete within your area omwana bwe sukuru otamanyiri asaberete, yani nonyene sukuru eye omwana yagosoma bana goteba ninga yaya soka na mato isikabwo totare kenyoro tobora ninga ki omwana oito tware gosoma nere class ngagia chiete mwaro mwana naro tuo marikisi primary sikari abanafunzi bagasoka maandamano bakuburia serikali ngaki gari gutuma omwana gisone gyeito, lakini bono abantu banyabworoba ino nabo mukirete igo muntu tana gukwana mwana kuburi kende, yani nonyiro kubeke barasa todebe ngakirende bono rende Jumamosi tikatobere barasa asekete magari getinkero oro tobora ningaki omwana oyo ngayaka, yani asina achire gusia hange igonko igungaki kaka abagambi bara otoko batebye egento bari koigwa abakirete, yani ngena bense kirete igo business as usual. A very young boy omwana omumaima bagoteba ase family osira igo genda bantu bakirete tu bono omuntu kona korera ngina naero kona kuboka mambi oboka saa 7 chiabotuko oboka saa 8 ona kubori nyasaye ngayo mwana agachiete, lakini ekenyoro kero kimukirete mukanyegete nyabworo abeje ngakibono muiburi tukaki mae tonya nabagusira obo kebago nabo bogochaka ngora iga omuntu oyo makoiberwa mwakira oyo kabero iberu mwakira mutakwaneti bono mwacha mwiburu ekenyoro mwensi omwana osira oyo mokorwa mwakirire murariya mukirete murarangirani mubora ninga kinchwango inchuo nyarebe enchuo wacha tuketi hapa tuongee bune kenyoro omwana ngayiachiete, yani motebe ngaki mumuroyo otosinyire tari kubwateka, lakini rende abwa sako iwekana buna mangana abekire ngana ibeto omwana kuwekenyoro akororekana nonye nobuiri mumubwata mumusibichingo limo ikaransi ngaki yaya kwenye nkori kigure be ikaransa ngaiga mwake gisimi gojanga kiyayo mwaka mwana oria na achitaga acha iga matanga uyikonye mukurigia no haratu abekire chinkori nchungo momorore tominyoke tumubori ngaki ombogo mwana kwa rusitie kenyoro kaikwairete igona ritogo konyana, lakini buno gukira rero mambi no yo kuibwa mambi yo ndenko ibware arumokore ngakiriro oyo chire dango jare gusetaja mambi yo nde nere nko ibware igo bono nabo mutegete mumenyero buguma bonga bunebu aba chief beri ya nyabworoba naba sub chief you have a case to answer, yani omonto itwa botuko botuko omonto itu botuko ogenda urutwe gotini botuko pige sunte ekarabu gakire twabora ningaki oyo bono ngochieta akamuita abariki twari kamangana twataba omonto nachieta gaitwa after 1 week 1 month abamuitete eserakari yabamanya ngaki yakore yabamanya nebwate njire komanya, lakini bono omonto ore moyo mwana erosira mwakira omonto ore moyo ogotara mwakira mutegeti komanya asare abasikari namukirete igo mutegeti kobwati, yani onyo omonto okwete ogunda pi paka maugasira okupi omonto amagaria, lakini riuge erimo ryabo kurigwa abantu banda batebanga oyo yakorokwa kemoni omete kurwa kenyoro gete ngakibakora bamanya eserakari ni bwate njire kumanya, lakini omwana arosira ore moyo gotara mwakira mugukwana Kenya je ntubwato muchando monene marieta ngoro kurwa jasi kakasungura nyasaye oyo.